Бон хорзӕх сӕ. Алы боныгӕс цӕут уазджытӕ. Кӕцӕй цӕут? Ӕз мӕнӕ ам дохтыр уыди, ме аластон дӕлӕ йӕ пунктмӕ. Фӕлӕ сымах хай хуызӕн уазджытӕ цы Хуыцау ӕрбахаста хохы цъупмӕ? Хохы дзуӕрттӕ, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уым ам дохтыр нӕй, нӕ? Ам дохтыр нӕй, ам дохтыр дӕ дӕлдӕри пост дӕлдӕри дохтырӕн ӕмӕ ну, скори дӕр дзы ис, фӕлӕ ӕз фӕраздӕр дӕн. Скори раздӕр сфӕдӕн. Мидӕмӕ саккаг кӕнут ӕмӕ фенӕм хохаг хӕдзар цӕмӕй цӕрынмӕ куыд цӕры, уый. Бузныг, мидӕмӕ дӕр бауайдзыстӕм, фӕлӕ ГЭС-мӕ нӕ фӕндаг сын, уӕл фениккам. Уый дӕр фендзыстӕм, ӕппӕт хомӕ уӕдӕ ныццӕуӕм, уый фенӕм. Тынг рагон хабар у. Кӕсыны чиныг цыппӕрӕм къласӕн йӕ уыди ахӕм радзырд. Сывӕллон доны был цыдӕр ахӕм сарӕзта хъӕдӕй ӕмӕ ныссагъта лӕдджытӕ ӕмӕ ӕндӕхтӕй та сӕхимӕ суагъта ток. Ӕндахы къӕбӕл райхӕлдтам, ӕндахӕй мӕнӕ ома телтӕ сты, зӕгъгӕ, ӕмӕ ток суагътон, зӕгъгӕ, ӕмӕ Фёсы радзырд мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд цӕмӕндӕр гӕсгӕ раджы, рагӕй дӕр. Мӕ хъуыды кодтон тынг бирӕ. Стӕй уӕд 60 азты Эр Димарайы грыпы куыста, уый размӕ грыпы фехӕлди, ӕмӕ дзы лини цыд ӕмӕ хъӕдын лини афӕлдӕхт кодта, ӕмӕ ток арӕх нӕ уыди. Мӕнӕ фыд сарӕзта, мӕнӕ ам гыццыл уӕлдӕр, уӕлӕ хидӕй уӕлдӕр иу киловатт чи лӕвӕрдта, ахӕм гидроэлектростанци. Махой дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Дон зилы цыдӕр цалх ӕмӕ тог дӕтты, уый ахӕм ӕхсызгондзинад ма кӕм хъуамӕ уа, хуыздӕр кӕм фенгӕ у. Мӕнӕн дӕр хой мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, ӕмӕ ма нӕ фыд дӕр уӕдыгас уыди, ныхӕстӕ мӕ зӕгъын, уым уӕлӕ ды кӕм сарӕзтай, уымӕн ӕй дон аласта 69 азы наводнение уыдис ӕмӕ афӕлдӕхта ӕмӕ афтӕ зӕгъы, уый ницы бынат у. Мӕнӕ хӕрхӕм кӕм лӕууӕм, уый хуыйны Куырӕйтты ком. Ам дӕлӕмӕ уыди аст куыройы. Адӕмӕн куырӕйттӕ, куырӕйттӕ, куырӕйттӕ. Ӕмӕ дам мӕнӕ хай уыди нӕхи зӕронд куыройы бынат. Дон дзы абузгӕ нӕ кӕны, дон дзы сӕлгӕ нӕ кӕны. Ӕмӕ вот ам райдыдтон аразын ацы агрегат. Мӕ куыд уыд, афтӕмӕй куыддӕртӕ-куыддӕртӕ истӕвдзи, фӕлӕ уӕддӕр ма аразын хъӕуы дарддӕр нырма бирӕ цыдӕртӕ. Проект гыццыл мӕ зӕрды аивыни. Ну, Германы ӕртӕккӕйы заманы ток арӕх нал ахуыссы. Фӕлӕ-иу раздӕр мӕнӕ куыддӕр сарӕзтам, афтӕ уыдис мӕ ток ахуыссыд. Йе рцӕмӕ гӕсгӕ уый ничи зоны. Ну, линитӕ дӕр ӕвзӕр уыдысты, дымгӕйы рӕстӕг-иу ахуыссыдысты. Ӕмӕ-иу уӕд ӕз дӕр афтӕ бакодтон ӕмӕ-иу общий ахуыссын кодтон ӕмӕ-иу мӕхицӕй ӕддӕмӕ ток ауагътон адӕммӕ. Ӕмӕ-иу адӕммӕ дӕр рухс уыди. Уый тыххӕй мӕ мӕ алыварс уыд авд цырагъы. Мӕ хӕрхой ирон адӕмы астӕу куыд у, мӕнӕн мӕ алыварс бӕстӕ рухс, мӕнӕ цыма хуры скасти, афтӕ. Адӕм та мыдадзын цырӕгътимӕ бадынц. Герой куыд, куыд, уый, герой мӕнӕн мӕ сӕрмӕ дӕр нӕ цӕуы. Ӕртӕккӕ ма дзы баззади ӕхсӕвӕй-бонӕй ам чи уыдони дӕс адӕймаджы, кӕцытыл цӕуы под девяносто, цыппарсӕдз азӕй уӕлӕмӕ. Фондз адӕймаджы, фондз та ма мӕнӕ мӕхуызӕтты. Ну, хӕрӕй зӕгъон ӕви ма зӕгъон, ахӕм цӕстӕнгасӕй хӕхтӕ бирӕ фаг не сты. Дыккаг хабар бирӕгъ. Уый дӕр нӕ уадзы иу раны. Уый дӕр лӕбуры, уый дӕр фыдбылыз кӕны, знаггад кӕны, уый дӕр цӕрын хъӕуы, уый дӕр хӕрын хъӕуы. Бирӕгъ дӕр банымадтой ӕмӕ хъуамӕ средний рӕстӕмбис бирӕгъ афӕдзы дӕргъы фондз тонны дзидза бахӕра. Ӕмӕ фондз тонны уыдон цалдӕр стур сты. Ӕмӕ мӕ фос кӕргӕвдӕй фондз тонны нӕй. Значит, иу бирӕгъ хъуамӕ фос бахӕра, иннӕ бирӕгъ та ӕндӕр фос бахӕра. Ӕмӕ уый дӕр фыдбылыз кӕны. Кӕм хуыздӕр у цард? Адӕймаг кӕм сахуыр уа, уым. Йе горӕты ӕз нӕ райгуырдтӕн, ӕз дзы мӕнӕ ахуыры рӕстӕг цы цардтӕн, стӕй мӕнӕ цыбыр рӕстӕг барад хъахъхъӕныны органтӕ куыстон ӕмӕ уӕд ацардтӕн. Ӕмӕ йыл нӕ сахуыр дӕн цӕмӕндӕр. Цӕмӕй горӕты цӕрай, уый тыххӕй сахуыргӕнын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Цӕмӕй хохы цӕрай, уый тыххӕй та сахуыргӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъын, йе мӕнӕ хохӕй бынӕттӕттӕ. Германи ахӕм цӕстӕнгас куы ахӕсса, нӕ 20 азмӕ хӕхты ничиуал уыдзӕни. Цӕугӕ та сӕм ничи ӕрбакӕндзӕн. Хохы ахуыр чи нӕу, уый йӕм не рбацӕудзӕн. Сӕрд ӕрбацыд, мӕнӕ фӕлӕууыд, алӕууыд ӕмӕ афардӕг и. Зымӕг та баззадысты. Нӕ хӕхтӕ нӕ къӕбицтӕ, зӕгъгӕ, афтӕ баззади ирон адӕммӕ. Ӕмӕ нӕ хӕхтӕ дзӕгъӕл ма ныууадзӕм. Худинаг нын уыдзӕни, нӕ хӕхтӕ хер куы суӕгъд кӕнӕм. Ердӕлӕ сахар горӕт хой ӕрӕмбырд кодтой, иууылдӕр районты цӕрӕг нал и. Иууылдӕр горӕтмӕ ӕрбацыдысты. Хӕдзӕрттӕ аразынц, ауӕй кӕцфӕнды кредиттӕ райсбынӕн мӕ хӕдзар балхӕн. Новостройкӕты ӕмӕ хӕдзӕрттӕ сын лхӕнын кӕнынц ӕмӕ адӕм иууылдӕр уырдӕм ӕрцардысты. Хъуамӕ ирон хӕдзары, хохаг хӕдзары пец уа ӕнӕмӕнгӕй. Къонайы арт уыди, уый диссаг. Адӕм дзы сомы кодтой артӕй, мӕнӕ зынгы ардыстӕн, зӕгъгӕ. Цы хӕдзарӕй фӕздӕг нӕ цӕуа, мӕнӕ хохы, уый хӕдзарыл дӕр нӕ нымайын. Йе цыфӕнды ток куы куса, мӕнӕ ток дӕр кусы, мӕнӕ уынӕм, нӕ, мӕнӕ суанг ам мидӕмӕ хӕдзӕрттӕ хъарм кӕнынц, уӕддӕр хъуамӕ бӕрц кӕнон. Хъуамӕ хӕдзарӕй фӕздӕг цӕуа. Замманайы зынгтӕ дзы акӕс-ма, уӕртӕ сархид фидиуӕнӕг кӕны ӕмӕ мӕнӕ-мӕнӕ кӕны. Ӕмӕ дзы афтӕ бавӕрӕм суг ӕмӕ та судздзӕн иу сахат, сахат ӕмӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр. О, ӕмӕ хӕдзар дӕр хъарм у, тохнайӕ фӕздӕг дӕр цӕуы. Хӕдзарыл нымад дӕр у, раздӕр куыд уыди мӕнӕ, куыд нымадтой хӕдзӕрттӕ хъӕуы мидӕг. Мӕнӕ перепись куы уыди население 886 азы, и вот столько дымов фактически при подсчете оказалось столько дымов. Значит, фӕздӕгмӕ гӕсгӕ нымадтой хӕдзӕрттӕ. Фӕздӕг дзы цӕуӕд хӕдзар у, фӕздӕг дзы нӕ цӕуӕд хӕдзарыл нымад нӕ уыди. Ӕмӕ мах дӕр нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, афтӕ кӕнӕм. Бинонтӕ дӕлейы сты, уым рынчынтӕ кӕсынц цыдӕртӕ, ахӕм хабӕрттӕ дзы цыди. Ну, царды мидӕг алыхуызон хабар дӕр вӕййы. Мӕ хомӕ гыццыл фӕкъуылымпы стӕм. Ӕз ам уыдон дӕлейы фосмӕ бар куыддӕртӕ цыдӕртӕ. Раджы систӕмӕ фос ауагътай, азылдтӕ сӕм ӕмӕ бон-изӕрмӕ тӕккӕ фендзыстӕм дӕр зӕрнӕзиныл дӕр акусын, ӕндадзгӕ дӕр акӕнын цыдӕр ӕфсӕйнӕгтӕ кӕрӕдзиуыл, цыдӕр саразын хъӕуы, уӕддӕр уӕдӕ куыд цыдӕр кусын хъӕуы, бынтон афтӕ нӕу. Мӕнӕ цы рухсытӕ цы сты? Адон та мӕнӕ айразмӕ горӕты уыдтӕн ӕмӕ балхӕдтон бирӕгътӕй афтӕ мӕнӕ хӕдзӕрттӕ дӕр зилынц ӕмӕ нӕм цыдӕр фосы буртӕй ӕххӕрынц. Мӕ родмӕ мӕнӕ къӕсӕрыл ахордтой. Мӕнӕ уӕддӕр арухс кӕнын ӕмӕ гыццыл цӕмӕйдӕр стъӕлфынц. Ӕз алы бон дӕр хъуыды хъуыды кӕнын, мӕнӕ цы хорздзинад саразон, уыцы хъуыдытимӕ бафынӕй вӕййын, уыцы хъуыдытимӕ райхъал вӕййын. Фӕлӕ къух дӕр цыбыр куы уа, стӕй авналӕнтӕ дӕр цыбыр куы уой, уӕд цы сараздзынӕ? Ницы. Фӕлӕ уӕддӕр мӕгуыры зӕрдӕ фынтӕй хъалузӕгӕ нӕ фыдӕлтӕ раст дзырдтой ӕмӕ уӕддӕр лӕгӕй афтӕ йӕхинымӕр хъуыды фӕкӕны, мӕнӕ хой дӕр арӕзт куы уаид, мӕнӕ афтӕ дӕр куы уаид. О, дӕлӕ мӕнӕ цы хидыл ацыдыстӕм ӕрдӕбон ГЭС-мӕ, уымӕн хъавын йӕ дыууӕ фарсы, дыууӕ сӕджындзы рухс бакӕ, ӕхсӕвыгон дӕр рухс куыд уа, мӕхицӕй уырдӕм рухс уадзын. Ӕфсӕйнаг ӕндӕрхуызонӕй цӕуы. Хохы мидӕг нӕй, хохы мидӕг хъӕуы хӕр цыфӕнды куыст кӕна, йе ӕфсӕйнӕгтимӕ ӕхсӕв дӕр архайын, бон дӕр, уӕддӕр фосӕн дӕр ӕнӕдаргӕ нӕй, ӕнӕфӕллойгӕнгӕ нӕй, уыгӕрдӕн дӕр кӕрдын хъӕуы, нӕ фыдӕлты куыстытӕ уӕддӕр кӕнын хъӕуы. Уыдон сты нӕ рагон хохаг куыстытӕ, нӕ рагон фыдӕлты куыстытӕ ӕмӕ сӕ рохгӕнӕн нӕй уыдоны. Хохы царды уавӕр зын уавӕр у. Герман ӕхӕдӕгӕй федтат, газ нӕй, хӕр дымгӕ сыстад, рухс ахуыссыди, ницуал дӕм зыны, бирӕгътӕ уый кӕнынц уӕлӕ кӕцӕйдӕр, ӕмӕ куыд акӕндзынӕ. Йӕ та гыццыл уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты, фӕлӕ ӕрдзы уавӕртӕ уӕддӕр афтӕ баззадысты хохы, нӕ аивтой. Ӕмӕ хъуамӕ сылӕг семӕ тох кӕна. Ну, мӕнӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн, Человек – Бог на земле, но против стихии ему не устоять. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ бон цӕй ныхмӕ у, уый ныхмӕ лӕууӕм. Уӕддӕр дӕхи хъуамӕ угомӕ куыд аппарай, мӕнӕ хомӕн уӕвӕн нӕй, мӕнӕ хосы куыст нӕ бакӕндзынӕн, архайдыл кӕддӕр дзы цыдӕр рауайдзӕн.